Пылтыр «Демография» национальный проект хоостыра Асхыс аймаандағы чонға тоғыс пирҷең кіннең сығара пенсияа парарға 5 чыл халған 34 кізі наа специальность алып алған. Пӱӱл пу киректе алызығлар пол пардылар. Амды пу чылдаң сығара андағох оңдай пирілче 50 час толдыр салған кізілерге. Ағаа хоза наа алызығлар хоостыра оларға пос хынған специальностьха ӱгреніп аларға чарир. Пу кирекке пір кізее 53 400 салковай кӧріл парған. Ӱгредіг тузы 3 айдаң аспасха кирек. Образовательный сертификат. Пістің пу чылдаң сығара піс образовательный сертификаттаң тоғынысхабыс. Олар килчелер пісер, заявление пасчалар, хайда олар ӱгренерге киректер. Піс комиссияда аны, олар заявлениені кӧрчебіс, анаң образовательный сертификат пирчебіс, и олар постары парчалар ол хынған ӱгредіг заведениезіне. Пу чылдаң сығара «Демография» национальный проектче ідӧк чиит ипчілерге хынған специальностьха ӱгреніп аларға чарир. Мында пір кізее 6 айға теере ӱгренерге хазна 46 300 салковай тӧлепче. Аалдағы улусха городта даа ӱгренерге чарир. Хакасия чуртағҷызы республиканың ноо даа ӱгредіг пірігізінде специальность ал полар. Мындағ наа оңдай Асхыс аймаанда пастағызына кирілче. 20 чылдаң сығара піс ӱгретчебіс ипчілерді, кемнің кічіҷек палалар, тоғынчатхан ипчілер, олар, ну, работодательдең, ну, тоғыстаң сығара, олар отпускада по уходу за ребёнком до 3 лет полчалар. Паламаң одырчалар. Олар пістің сығара ӱгреніп аларға, оларның тоже оңдай андағ пар. Тоғынминчатхан ипчілернің палалары 7 часха читкелек полза, оларның тоже андағ оңдай пар. Асхыс аймаандағы чонға тоғыс тапчаң кін март айдаң сығара ӱгренерге сағынчатхан улустаң пічіктер алып пастабысты.